Out in Brazil. Yeah. You know Brazil? Oi, Tutito. Tudo bem? Hi. How are you? Hi, baby. Where from? Hey, novio. Novio mio, como estás, bebé? Hey, Don Venus. Como estás, bebé? Bene? Donde eres? No, bro. Thank you. No. Sua conta é nova. É nova sua conta. É nova. Hey, Don Venus, where are you from? Send a kiss me, and I do. Kiss me, first shade, kiss me.
Yes, I have.